Sadag. Napalabas, saan amapunas tinalaos asakit tinakam ni Misty, gapu kadagiti mapaspasamak, nang runapay ket imparupan ken kuana ni Albert, nga awanen apulos ti panagayat na ken kuana. Nakunangarod ni Misty, nga ramiden na ti amin, tapno malapdan na ti panagkalaysa da Albert ken Laika, ket kinid daw na pay ti tulong ni Dan. Iti sabali a bangir, inawis ni Don Amado ni Doña Caridad, ket nagkuyog da arimoar. Kabayatan na, makumikumlat ta ni Laika amang ipatpatungpal kadagiti trabaho na iti balay da Albert, tapno maliklikan ti panagunget ni Doña Caridad. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag! Sa anak ama pukawan itinamnama. Arami daglata ti amok ahusto. Ta amok ama punas tumatlaang ti anyaman agura kanyak ni Senyora Caridad. Diyak amo noan niya tinagbasulak kan kuana. Ngamkas itinay karik iti bagig. Sa anak ama... Aging gagagat ka man yan? Senyorita Misty, kasano anak kastrak ka dito ay? Natural! Nagnaak itigate. Apay, iparit mo ka di, ti kaadak dito ay, ha? Anya ngay kumatikarbangam kat agdadatamat ababaonan ka naang dito ay. Iso asaan ka man nga agin lalaeng si Kalayka? Tanudyak malapdan ti bagik. Amang anoan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Senyorita, noon niya man ti masapulyo. He! Mabalik... Aglisi ka man iti pagnaak! Ha! Dayta ti gunggunam. Agin lalaing kan tomat ngamin. Senyorita Misty, rimwar da senyora. Awanda ka ni senyor. Kasta ka di? Anya nga oras nga tang agsublida? Diyak pa'y amo, senyorita. Oh, nana si Mang. Apay amadandanagan ka. Madlaw launay ititignay mo. Anya ti mapaspasamak? Awan, senyorita Misty. Awan matlagayam. Anya tar aramidom ditoy, Misty. Oh, apay akasaras-sarita na. Idin tutako nam idi nagsarita ta. Aday giant ti maudi apa nagsarita ta. Anya tar aramidom ditoy kunak. Ni Tita Caridad ti gagara. Ngam awanda kanumat ken ni Tito Amado. Pangaasi, Misty. Pumanaw ka kuman. Di pumanaw. Awan pa'y modo yo. Ha! Agpapada kayo abastos! Nana si Mang. Ayan nilay ka. Ay, ti amok kat aday di hardin. Tada kanunaskan nga iringpas na ijay. Iso nga tatin ang pastor ka ni Misty. Ay, jak amo, Albert. Dayjay ni Misty. Mabitlan. Inakitaan ni Laika. Laika, anya tinapasamakan ka. Laika! Nana si Mang! Nana! Day, apa yan Albert? Anya... Ha! Diyos ko! Anyat napasamak ka nilay ka! Nadanan ko dito hardin. Awanin ti puot na. Anya! Ay, apa yan? Anya nga min tinapasamak! Agadaray takin likod na pasit ti ulo na. Anya! Kartingan na na. Ikay lukat tigay. Nas ka na may pantay to ospital nilay ka. Anya ti kayata sa wanday tingar aramidem ita, amado. Apay, Caridad. Di mo ka di kayat? Di mo kunaan na saan ka na sorpresa iti da ito'y pinaisaganak dito'y paborito ta restaurant. Anya ka di talaga ti kayat sa wanday to'y, amado. Apay nga aramidem ita ti kastoy. Imbagak meten ka, sakbay arimuar tayo di balay, saan ka di? Panagkunakat kasapulan tamat ti oras para iti tunggal maysa. Tamang ano day tati makagapo,
No apay akanayon latan nga agapata. Saan ta nga agapa no saan mo abaybayan ti pamilyata. Karidad, mabalin ka di. Uray no italaang. Pangaasim ta saan ka kumangagunget. Saan ta kuman nga agapa. Uray apag kanitula kumamet nga agtunos ta. Saan ta nga agsubang. Day talaang ti kayat ko. Isungar aramidag ti kastoy. Albert, amagan no ada pa kay naigan ni Misty tinapasamak kan nilay ka. Saan lang niya kam malin ni Misty na si Mang? Tano talagang adaan mo na itinapasamak ka nila ka. Talaga at siya mapakawan. Albert, Riribuklatan na kanayon ti ipapaay da dya babae. Nagdakas to ugali na. Albert Barok, day giant ti doktor anang taming kan nilay ka. Mabit lang na si Mang. Kasaritak ti doktor. Naragsak kan sa, Misty. Talaga. Ngamin, narugya kun ti agaramid iti sigurado apag babawyan danto amin. Ha? Ti amuda siguro kat kabailandak. Saan pa'y laang dan? Noan yaman tinaramid mo, di akong damagan pa eh. Kinasarita na ngayam ni Papam. Ha? Imay itay dito yung opisina. Ngam siyempre, imbagakin ko na, ajak am mo, no ayan mo. Anya ti ginagara na dito eh? Damdamagan na, no amok ti ayan mo. Ngam ko nakasaan, tadi nakmat kinuntak. Nasaya at mat, tamom timbagbagam kan ko na. Talagang amin amasurunak kin ni Papa. Ngam di ka kumaagong at no iyawag ko kenkwa ng adakan dito eh, ha? Inkari ngamin apakaamwak adagos, no bilang adamit maamwak may papankin ka. Okay, sa anak nga gungat. Aramidam day tandan. Tapno saan nga agdua-duakan ka. Nana si Mang. Kapilitan na makonfine nila ka. Nga oray ko na ti doktor ang nakalasatan ni ti pagkad. Delikado nga min ti pasit ti ulo na anadonor. Albert Barok. Si kanti agawid na si Mang. Tabantayak nila ka dito ospital. Sana bale. Tanayakar mo tan dito private room. Sige Barok, matungpal. Agsubligan mo't lang adagos na. Tada si kaswak apama na makasubli ka. Wen Barok. Ay, impakaamom ka di ka ni senyor. Saan pa'y nana? Diyak kahit ang masingada ka ni Mama. Albert. Sana pale, tanakalasat mo tan itipagad nila ka. Oray santa pa yung ipakpakam mo kada papa. Naggapuan na kano, Dan. Yakam mo, sir. Yakon din namag. Kas lang amin makapungtong tagkad. Kasta ka di. Wan, sir. Inyawag ko lang kada kayo. Ngadan dito ni Ma'am Misty. Tapno saan kayo madandanagan. Agyaman nakmanan, Dan. Awan na nyaman na, sir. Inaramid ko lang tingkarik kada kayo. Talaga mapagnamnamaan ka. Sa nabali, ta sigurado ang masubadan kanto iti kasta agalad mo. Yakmang namnama iti subad ti anyaman ama ar-aramidak, sir. Ar-aramidak lang mo karumban. Basta, Dan. Dagiti kasken ka, ti rumbeng laeng amagunggunaan. Jaglay pagarop ang maparagsak nakmanan iti kastoy amado. Kastoy tiriknak iti damo nga impasyar na kadag iti lugar. Ajak pa'y nadanon. Talaga kasta ti kayat ko, Karidad. Tiagbalin ka anaragsak. Nalaklak ang amin na mapunas ti anyaman nga imimpanam no kanayon ka anaragsak. Amado, Awan ti seled ti gura iti barukong mo no kasta anaragsak ka. Apay nagliday ka manan. awan. Medyo makariknak lang amin iti bandok. Kasta ka di? Total kata dun ngagpaiso tinapananta. Agawid ta nga roden. Iti kasta, makainanakan, Karidad.
makaputan ni Laika. Laika, anya ti mariknam. Nasakit ti ulo. Anya? Laika, anya ti napasamak. Apay nakita kalangan ang nakadasa iti jardin. Indurunak ni Senyorita Misty. Na-outbalance at natumbaak. Anya? Tawanan ba na, Misty? Kung naktupay kat nga dapa kay naigan na itinapasamakin ka. Talagang awanan ba hindi dya babae? Albert, di ka kumagpungtot. Pang-asim. Laika, ore asino. Siguradong agpungtot gapoy tinapasamak. Nay ko, nagsakit ti ulo. Mabit lang, Laika. Ayabak ti nurse. Apay asiksika dito'y balay. Ayan da Albert kan Laika? Apay nga awan ti kotse ni Albert iti garahe. Senyora, Kan anya da kita imot mo. Pangipanam ka da kita. ijay ospital, senyora. Anya. Apay. Asino ti adday di hospital? Nilay ka, senyora. Anya. Anya tinapasamak. Kukuha nga min, senyora. Karidad, kunak man no kayat munti aginan ha. Simang, anya da kita imot mo? Sa dino ti papanam? Ijay ospital, senyor. Ada ijay nilay ka. Anya? Apay, anya tinapasamak? Ni Amando. Apay nga ta. Hello, Panyero! Panyero, di ka kumamakmaklaat. Ngam, at di ospital ni Laika. Anya? Apay, anya tinapasamak? Jakpayam mo. Sana may baga kada kami ni Simang. No anya tinapasamak dito'y balay. Bayat tikawan mi. Panyero. Napanan ni Jenny Simang. Nagbati kami kini Karidad. Tadyak kayat nga dama ko na ti asawa. Adamo ti Jenny Albert. Inlibas ko lang timawag kan ka. Agyaman na, Panyero. Mapanak ijay itamit lang. Nana, ayan ni Albert. Pimanaw, apaman asimang petak, balasang ko. Nana, Laika, anya aya tinapasamakan ka. Pagdamdamagan ka, balasang ko. Anya tinapasamakan ka, kunak. indurunak ni Senyorita Misty, Nana. Iso na tumba. Anya. Una yan. Nagalasan ti kasjay nga inaramid na. Anya ti gagaram, Albert? Kunak man no di na kun kayat ama kasarita. Apay nga da ka dito eh? Jack mabali na palabsan ti inaramid mo kanilay ka. Awanan kay tibain? Anya ti kayat mo nga ramidan? Patayon ti babae ngay ayatek? Agoy ka. Apay akas tamatan ti sasawam? Anya apatayan ngay bagbagam? Di kan agin didaan mo pa'y, Misty. Naibagan kanyak ni Laika ti amin. Anya? Bayadam iti nangina da ito ngay naramid mo. Palungsot ka iti pagbaludan! Makalisipay nga ta ni Misty iti panang pasakit na kani Laika. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, saan anapupuutan ni Laika anakastrek gayam ni Misty iti Sularda Albert, ket idiinduron ni Misty ni Laika, na ito pati ulo na ket naawanan iti puot. Iti sabali abangir, naawis metlang ni Don Amado ti asawa na, ket sinorpresa na ken impaspasyar na daytoy, akas idi kabarbaro da lang nga agasawa.
Saan na nailimad ni Doña Caridad tinalaos aragsak na. Kabayatan na, naamuanan ni Albert tipod no anapasamak ka ni Laika. Iso anapan da ito'y itiayan ni Misty. Itagagayam, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Awanan kay tibayin. Anya ti kayat mo nga ramiden. Patayom ti babae ngay ayatak. Agore ka. Apay akas namatan ti sasawam? Anya apatayan nga ibagbagam? Di kan agin didi ammo pa'y Misty. Naibagan kanyak nilay ka ti amin. Anya? Bayada mi tinangina da ito nga inaramid mo. Palungsot ka iti pagbaludan. Anya? Nalawag tinangig mo, Misty. Idarom ka. Kat malungsot ka iti pagbaludan. Gapo iti inaramid mo kinilay ka. Awan ti madi nga inaramid ko kinilay ka. Sikat ti makagapo. Naapay nga dayta nilay ka iti ospital. Anya? Makita mo? Naklaat kay tinamom. Iso nga kalwat ka. Aramidok ti amin tapno mabalod ka. Kabisadok ni Albert, Misty. Saan nga agpungtot iti kasjay dayjay? No awan ti madi napasama. Amumot nga dak iti likodam. Ibagam kanyak, no niya tinapasamak. Apay ang nalaos ti unget ni Albert, ngay may nang sungat kan ka. Adda ije ospital nilay ka. Anya? Apay? Anya tinapasamak? Anya ti inaramid mo kinilay ka? Saan ko ngayong gagaradan? Pinaglisik lang ang itidalan ko. Diyak amo ama ito pati ulo na. Nga iso tinakaigapuan ti pan naka-ospital na. Anya? Misty, imbagak matken ka, nga aganad ka. Mabalin na ka nga idarom ni Albert, gapoy tinapasamak. Makaammo ditan. No idarom na, di sangwak. Kastalaang dayta, dan. Di ka makaid na. Madanagan ka iti kasasaat ti babaw nan tayo. Anya ka matan Caridad. Saan tayo basta babaw ng laang nilay ka? Kayan ayat ti anak mo dayjay. Ikasar na. Kasano ang matuloy ti kasar no matay mo tanday jay alay ka. Caridad, Saan ko nga iroruman? Ngam kasano no kasta ti mapasamak kan kwa na. hadyak amukan ka Caridad. Naggulo ka kasarsarita. Pasensya kan si Mang no imayak ditoy. Impagarop ko amin no adda ditoy da amado. Sir Fausto, Kumusta ni Laika? nakaturog, sir. Kuna ti doktor, nasken ang maobserbaran. Tauray no nakalasatan iti paggad. Delikado ka no ti paset ti ulo na anadangran. Gapu iti pan nakaito pa na. Kasta ka di. Sir Fausto, saan kayo apapapanawan? Ang amkak nga amangan no sa bali ti mapasamak, no madanon na kayo dito ni Albert. Apay si Mang. Sir, no diyo pa'y amo, ibagak nga rod, ni Senyorita Misty ti akin aramid iti daytoy. Aniya. Iso nga amkak nga amangan no anya ti mapasamak, no madanon na kayo dito ni Albert. Iso apang nga asiyo kuma. Mapan kayon, sakbay asumangpet ni Albert. Ni Tita Caridad. Anya nga tatibaga niya. Hello, Tita? Congratulations, Misty. Ha? Talaga rin kya madagosan. Tingarod inaramid ko ti pagparpari ko tak ita, Tita. Anya ti kayat mo asawan. Imay dito opisina ni Albert, Tita. Pinangtaan nak nga idarom nak. Kat palungsot nak iti pagbaludan. Anya. Dayta ti agpaiso, Tita Caridad. Igagdanag ta ikagumahakalapdan ti anyaman nga aramidan ni Albert.
Adala ti kayat ko nga ibagakan ka, Misty. Anya dayta, tita. Inton sumaruno. No pagaramidam matlaeng itikas jay ni Laika. Siguraduam amatay. Tita Caridad. Naimbag nga rin tadyak nga abutan dito ni Sir Fausto, Nana Simang. No bilang laeng, sideram ka din ni Don Fausto, kaguram ka di. Ti anak na tinang pasakit ko nilay ka, Nana. Kasano ko maadyak guraan? Albert, Nasakit tinakam ko, Nana Simang. Gamin. Jak man lang na sakit tayo ayatag. Albert, agpada talaeng. Saan ta ang napupuutan tinapasama? Nana Simang. Hanggang uray no kasta, saan mo kung mga iraman aguraan dagiti awan mo ti pakainaigan na itinapasamak? Day talaeng tikid dawakan ka. Day tanti bagbagakin ka, Misty. Nagaramid ka iti kalukwan. Ita, mabutang ka nga agawid. Dan, Maamak kamot lagayam iti aramiden ni Don Fausto kan ka. Dan mabalin ka di. Saan ang makatulong ti kastangar aramidam? Dinak mababalaw, Misty. Kanayon ka apal palagipan. Ngam dinak ipangpangag. Orayan nak, aggidantan arumwal. Inak labit agritats ijaban nyo. Nadnadlaw, akabaila kon apagay ayaman kadagiti dakulap ko ni Misty. Panagkunak, kabailak pa rin apagtungpalan iti anyaman akayat ko. Ngamjak pa'y aramidan day ta. Nasapa pa'y unay. Katjak kayat amadadael dagiti narugyakon. Ta sigurado asyak to ti kaasi, no kasta ti mapasama. Apay adi ka makaid na, amado. Madanagan ka. Pampanunutom no anyan ti kasasaad nila'y ka iti ospital. Anya ka di manin dayta nga ipagbagam. Dayta ti madmadlaw ko, amado. Dayta nga rot ti ibagak. Mabalin ka di Caridad. Di ka kumamanin nagpanunot iti kumpormila ditan. Kasano adyak agpanunot no kastamo ti makitkitak ita adyar mo. Ibagam lang no kayat mo ti mapan ija ospital. Saan kamot katalapdan? Mabalin mo, tirmuar. Saan, Caridad? Agtalinaedak dito'y balay. Jakayat nga daman na nagrusing nga atap mo. Isu asa anak amapan iji ospital. Ayan ni Albert, Nana si Mang. Nagpakada nga agawid biit, itay nakaturog ka. Adala ka no alaan na, agsublimot laeng. Laika, kumustan tirik na? Nagsakit ti ulo, Nana. Anya, apay, awan ka di ti epekto ti agas nga impatumardaken ka. Diyak mo, kaslasan mo't akim na. Anya, ay una yun. Kaslapay kiti, marigatan ak ngagpanunot, gapoy di sakit ti ulo. Ha, Dayta ti agpaiso, Nana. ala, sana bali balasang ko. Tadamagan tayon to iti doktor, no apay akastamot tan ti marikrignam. Ti importante ita, kat agpapigsa ka, Laika. Anya man ang tinaramid mo, Misty. Papa, Amom ka di adandanikan nakapatay. Kasanon, no dakdakas pa'y tinapasama ka ni Laika. Kasanon no nauluyan. Nakabalod ka kumaitan. talaga gayam nga isakit yun ay chay alay ka. Di mo amo ti sasawam.
Sika ti agdadata nga isaksakit ko. Tano nakarkaro pa tinapasamak ka nilay ka. Nakabalod ka kuman. Anya langan ti mapasamak ken kano bilang. Apay, naragsak ka nga agtalinaan iti pagbaludan no bilang laeng. Adda kwarta ta, mama. Anya ko maaga po nga itulok ko ang mabaludak no bilang laang. Talaga nga iti ure ka anuman. Bidot ti panagrasrason mo. Jak mo no anya klase ti panunot ti addaken ka, misti. Talaga natangken ti ulom. Ket panagkunak. Saan kan nga agbaliw nga uray ka sa nupay ti panang bagbagakken ka. Alan, amado. Ingka mo nagdikos. Nakadigos akon. Ha? Apay, papananta. Sa dinupay ko mapantay di ospital. Anya? Apay naklaat ka. Apay ang mapantay jay. Di ka naging dadamag, amado. Idi kalman payla ang amarikrik akayat mo ti mapan ijay. Kantap na awan mo ti makuna ni Albert. Ngamin, di nataman lain kas kaso idi nagawid idi kalman. Karidad. Jakayat nga damanin makunana. Isungala, agsagana kanta mapantaadwa ija ospital. Nana, Adda masapul mo, balasang ko. ni Albert matay ta, Nana. Wan, nairidap na. Italang nga agridap dayta. Nagpatpat abinambantayan na ka. Ha? Dayta ti agpaiso balasang ko. Nalaos ti panagdanag na paraken ka. Nga uray imbaga ti doktor nga awanen ti rumbang apagdanagan. No okay akon. Apay anas kan nga obserbaran dakpay laeng. Kan apay akas lasan a may kikat ti sakit ti ulo. Mga no dayta ti makagapo. No apay akayat da ka nga obserbaran, Laika. Nana, Kinid daw ngamin ni Albert idinayag ka ditoy. Asiguraduan da ko ama ispal ka. Nga awan ti dakes ama pasamak kan ka. kasta ka di. Wen balasang ko. Iso atulongam ti bagim. Tapno nadaras nga agsubli ti sigud aganay-gay mo. Jakla ko masumirip itay iti silid dayjay alay ka. Ngumjak kayat nga addam ako na kanyak ni Albert. Iso akapilitan na simrekak. Ngamita, urayiklatan dito'y ni Amado. Saan ako ni Fausto dayjay Anya ti araramidin na diti ospital. Alangan mo't asarungkaran na nilay ka. Di nakpailan nakita. Madlaw ngamin ang madandanagan ni Fausto. Ni, dayjayan. Adyak agpadpadlaw. Umasidag akan kwa na. At daytan. Fausto. Karidad. Sikamat gayam. Anya ti araramidam di ospital, Fausto. Kan apay madandanagan ka? Anya ti isungbat ni Don Fausto ken ni Doña Caridad. Gagayem, di yuliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimat direksyon June Ributazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.